Kubuś, co tam? Jesteś na grillu, na działce? Tak? Tam robią grilla, sobie jedzą. Babcia, jedna, druga, mama i kuzyn, tak? A ty sobie siedzisz? Uśmieszek jest, tak? Pięknie. Przebierasz nóżkami już. O, dziadek idzie z piwem. Tak. Kubuś. Kubalunek. Czapajce podniesiony trochę, bo ciepło dzisiaj, nie? Halo? Jak tam sobie z babcią siedzisz? Oj, trzemy oczka, chyba będzie spane. Tak? Nie. Chciałbyś się wykąpać, nie? Kubalunku, z babcią siedzisz? Na działce? Jeszcze za dużo liści nie ma, nie? Jeszcze będzie cieplej i będzie więcej liści. No to weź. Babcia dała. Na co? Machasz do kamery? Ojej. Ojej.